Республика Сурин сонунар Тюмен тахарар саха сире информационный берини көрөгөт үтөкү хенен бучаска. Республика Гатухом Биро Юрбахара Белетенер Устук Балагыня Улюхме Джаңы Юэхэ Білі Улустаргар Салғанар. Сүйөхі ахлыгын білімне әхін күрдіру тақайдағай. Оны сонтарға үхі сылын үхіға ұлсыбыт кересте қағайыстыба қолы бұрғар көрөрін. Гавриил Черяев түрөбіте сүй сылын көрсе білілер әлбе құләне ұғдалар. Уот бағаналарын сетімін саңырдалар. Арас идене бахылырга багары ирденер. Идага урутан белемнер кийин жарыктаг болуу кийинерин кытта сетимнехен курустары ылдар. Тааттар манчары оюларын үрдүк тахымга ылдарга турналар. Эхил болуктаг спорт брахнигин турмнатылар. Алларата гил коракка бес атастях опсай же ике падиха сулунна. Быгыланы көрбит жона теринен жега газ астибит. Бахарнай быгыр сууспай үлехиттере хурскаламы цири хомуян сағалабыттар. Ал жархайга 9 кихи эмсағалабит, олыхигар бес оғы бар, бир кихи суырма соламыт. Сулубут онна атынағы жайлертен сетту он кихини эвакуациялатылар. Опсай же отут бірген алжанылақ болан сағаланар тұрптаққа кирсибет. Тыңжы 971 сыллаққа тұтылубут. Ағуғын квартиралақ алта падестақ. Капыталыны өрімен 2-тыңжы отут отут 2 сылларға бұланнамыд. Идекенне жиға газ сетімен сүргіту ұқтақтыры. Гағы бүтәхеген аспыты 19 күнігер бербер кәләбіттір. Бүгін кейхәңе чақшынан республикаға тұғуғын бир ойур бахары білетінер. Устук балығыне өліғіме жаңы үйәхә білі ұлыстарығар салғанар. Бахар тақсытығары бұрыдақтыры бахары рүліне салғы ұйталылар. Күн бүгін 14 кейхе жалағайеттан тұы ұмай бұта білдер. Этінтен бір кейхіні қолубына епетнеске тартылар. Кейхәңе мұнияққа салай атшылар 30 сабат ұтуға олықтоқ нәхіленені көмілі хүнірер туғынан кепсеттілер. Авиация көметінен балығыненің қырағатық кәтелілер контролға тұталылар. Таңара серяғы таптырден мәніға тілібет. Өскетін бұру тақсыбытын, от көйженерерін білдерер жоғыз терелі иллеққа. Еден алжарқай ағы еті. Олихин бахарны суыс пәулі хеттері жатайға әлбе қоғылу ақығылар жәлергер автономный сигнализациялар қолбатылар. Ол күрдік жақуызқай күті бәхөліктергер 405-м бір бахар болан, жеғы оққа ұмайы тақсан әрерін тұған, ұған білдерер, оны серетер терелі иллер ұлған солталақ. Автономный дымовый пожарный извещатель бар халантын билерер тагана утиятыр кени угунрын септах корапотлык тахтыргыр автономный дымовый пожарный извещатель датчик атланылан бяга дегатер тургатыгыр ыңрабыт дымовый пожарный извещатель кухняга утир хоска гаражка баника тургуктун сеп. Илдар Ханайсы Николаев Джакускай бахалыгы Евгений Григорьевы кытары көрісті. Куараты салаячы Джакускай мастер бұланын олыққа келлерейіне кепсәді. Күн бүгін сүрбе үз бірайы күлеті арас тахымға бара тұрар, ити ихигер 11 осколаны онна ұхуяны тұталылар. Бұсыл түміктенер дейрі куарат соларғар өремуін ағуғын 2 бірғын бүтіқтәқ, әйіл көрдірі ағуғын 5 бірғынға тиеқтәқ. Айса Николаев үләне мәлджі контролға тұтан әбиектері болжамыт кәмегер келдерер кәтті. Мәне тәңе көрсіхуге қорат бюджетін, социалі инфраструктураны сайынларыны, дойды көміскелігер сылжар байастарға бірді біріллер төлібір кәмейін ұлатынлары бапырғын көрділер. Сунтар улугар быйыл сүрбағыз тыхынча туынна оту белемнер бұланна ақтар. Этінтен бүгінгі күнге отут бірігіна туылан тұрар. Манетенге тыхынча ағысүйіз 13 газерге ұғыны көрелілер. Кересте қахайысты бата сунтардағы салатығар үлені ұлыстағы ұстар бәліқпет білісті. Сылақсын үсаңар тұғынча тонна сейіләхі бәлемнен тағарар кересте қағайсты бата сұнтарға 33 сыл ұстата кейі иліте сысты батақ сирен қоруттаран уоғырдан ұғы үлетін ұппыта үхі сыла. Бұйыл жыл қойытан үлет ардылан чоқылақ болатығар патсолнық жә сібеккілән әрер. Бұй қағайсты батығар үс звено үлелігі жар. Сұнтарға кересте қа кокунуға бесті кейілі. Бұйыл ғыбыламыт, отқа тыгынча тонна от буланнахы жабыт, балтара тыгынча хөлөнке, үсәңәр тыгынча хилес.
А так была амбулана тюрдоналта брыган, естественно, окотолан турар. Сюхюге эби ахлык бігітынан сүрінен эбиэхи ихаллар туарақта культураны әлбетер уанна миннетер тухугар судан оту кукурузаны горуағу патсолнығу үйнерелдер. Білігін қахайстыба айылға отын серге күйек массаны комуюга кириде. Мы с хапка улеле бутым ихус хайна, а так кыхынгаттюр ферма улелевин, берага ускодник тыбын. Биллен турар сирикытта үле олус бүйтчі күн жыл тұрғыттан улақан тұтылуқтақ әлбәқ сыраны сылбаны әрейер. Маннық жоғыннақ үлені сайыннарар сылақсын сирик еңетер тұғығар үлелер техниканы саңардан материалны базаны тұпсары бұланы ақтық барар. Бұл кетінші үл бүті өтілгі үс хауытшанға ұмтызы ағуынекке отчуптар бұтерден ұлан берді өт. Полны комплектасиялар қуынын вилатын еген. Он енергайым кәттен бұл комбайн алды өт. Үш отделение өтігер толыру қатшылақ комбайн үлелді болылар. Бәбәлер тәпсі спәкке. Бұл қар бұт ұбыт әлбән үрғылға мелерас үлеті барбадақ болан. Быйыл улуска өркүтүүлэх мелиоратор штата арыллан саңа үлэхеткелле. Онон инникетин сирик дьөсүтүүгэ тустаах үлэ барыага. Нюргуяна Карчасова, Радамир Сергеев, Сунтар. Бүгіннерге Россельхознадзор сақасеріне аға салатын үләхеттері аммал ұғығары үләлілер. Кенелер сылына айыты қағайыстыбатын министерістібәттен сүрбе үйіс нөмірдәғы бірке әгер олығыран сақабытсерін территориятығар кетен көрер үләне ұйыдалар. Россельхознадзор Амурска облысында сахасерине асалатын фитосанитарны отделын бүйір сүрін хайсқатынан бүтін сахасерин территориятын отын махын харынтыны солталақ бортылур үйеннерттен, ұйырыттан, сыс оттон харыстағын болар. В данное время мы находимся на территории Амгинского района, где проводится обследование посевных площадей, складских помещений, хозяйствующих субъектов, занимающихся выращиванием зерновых культур. При проведении обследования используются основные три метода обнаружения карантинных объектов, такие как визуальный метод, метод применения феромонных и цветных ловушек и метод встряхивания. Олкурдук федеральный соконголоғырының ұғылуыд бұланы толырар сылтан, сылақсын сахасерин қарантынны объекттерін тарғаныларын кәтен көрі чинчи үлелері ұтылалар. Кәтен көрі түмінгінен 2-тайынчы сүрбекке сылғам тәммет нам, қаңалас, осалдан өліқмел ұстарыгар, жүкуска қоратулатыгар бартыларға бортулақ үйен лаппат чабыта, сорық сердерге олатчу суық болбыта мәледәммет. Онтан аммалуғығар аспы сылға мұны хамустен ұсаштарға намыт үз қарантынны зона сабыллы бұд, әтеніне тейт мағы бортылур Сибир, Салкоря чөтігер үз зона ұрылан тұрар. Мұны ме кәтен көрі үлетігі тұллар, үлеттер феромонны лавушқалары тұрораллар, бороба ұлалар. Сибирский шелкопряд Эльбира күнжел тұрғыттан тұтылықта, Куран жыл болдағына кене Эльбир. Онта бұл аммалуға болдағына бұл визуальный осмотрынан көрдіқтен суық көрдіқ, но әмбір үлі ұғдылы тұрар. Уапсая Сахахерегер Сибирска шелкопряд 2 миллион кереті гектарға сүрбәтті карантинны зонаға ұрылан тұрар. Өссі дағаны өрі сұңғар еті мәңе қаңалас, Амма, Чөрапчы, Тата, Ленске, Лөхме районы кәтен көрі үлеті бара тұрар. Кәтен көрі көмігер боробалар ұлылан лабораторияға чинчі иллен түмік тақсар. Мұныға тәлілті үйені ұтарық соғарға, ақсанын ұтшытарға анал программа білімнен әппетнесті қағайыстываларға ұйдар. Тамара Сметанина, Илья Лыткен, Сақа телевидениеті, Амма. Әйел білілі сударыстыванна иона бәлетейческі идеетелі Гавриил Чиряев түрәбіте сүйсылы бәлетіне. Ол итінен бүлі ұлуғығары әлбә құлені ұталлар. Бүкіннерге уотситимен сүргітелілер. Бүлілі ұғығар уотситимен саңардалар. Улуыс нәхілек уотситимен тірілтетін сөбіләңінен, сыдыбылға 1 километрдәғы уот линиятын, онна бей бұланы тағынан 7 километрдәғы уот ұтардалар. Үлі бастақы түхімәғанан уот бағаналарын ұларыталар, оны тағынан әргерпет алюминиевай провады сип кабелгі көрі өқтірі. Бастадан тұран бұл үш пастанция бар,
по станциялартан биддеген орат бупулу, хайдага болу дейм бубута, олканан баран бүкі хүнгедері үлі әтенге баран бардағана, бүкі хүнгедері барата сипкабілгі көхіқтақ, Сангапуралар тұруқтақтар. Бүлітағы вірес кампанията үләне күстәқтігі тәхеддер, чолан халаятшыға Игорь Ревовичға, оннайте Максим Иванович главный инженерге, үләхеттерге барыларгар бігі нехелек жоны сәргетін адыттамақтал бұдым білдіріп. Икки техникалах сәтті кегілях біргедіні бүлітағы әрес мастера Василий Осипов көгілен үләлетер. Бұл дәрівіне хебарда сиппылығына арақсы да хоқ болар, чолан бағаны доқтуыта ағайыр. Он деревне вот качество то тупсар, он то голан теми то табиев бу кургумне голе бу атрджагие болла, он атрджагие гар бартен уже кухремит то ка атрджак он балан игар улеклерих тапет полностью целый был деревне не бартен. Манытағынан бүлі қоракқа әме бұланна құлі барар, ол күрдік ағыз километр ұсталақ магистралны өт сетіме рөмөнненне, әбі өссі сәтті километр ұсталақ сетім ұларытылыға. Оны тағынан бі головной постанциялы бұты ремонты табыт, текуші ремон, оны капитальный ремонтен. Оны бұланы намыны білген 11 головной постанциялы бұтыттан 9 постанциялы ремон үлеті түміктенне. Бұл келер қалбыт үйдегі сентябір, октябір үйдегі полностью қыстық керек біріне бұлан бұғызынан үлебетін бардың әтенге түмікте өпіттен әріндері бін. Үлек әмекер нәхеленелек бұнларға бол жоғынан уотор аралылар, білеген күйінгі кәмге бардың сетерер сұрып тұрар. Үтылы бұтүлі уоту бері қачысты батын топсарыға. Любов Василева, Накенти Колесов, Бүлі. Нәхіленіне үлелеғы оны жарықтақ бұл ұтығар қылғыз болжықтоқ құрыстарға өрені олыс олталақ. Ол күрдік Джон Серге арас едені бағылыр. Білеген идеға ұрутан білемнеркен жарықтақ бұл кейінлерін күтті сетімінеген құрыстары ұйтар. Сихили Катерина Мосова сюжетігір. Идеға ұрытан білімнер кейіне білінгеті түйет қайысқанан нейленені үйретелдер. Ол күрдің мобилінің телефонға ұстарға, баттаға кірерге, оны өссе істенерге. Маңны барыта ұтыт түйет кейі үйрене сылжыр. Сепкір телефонына ғары бол, күн талбытын ұстар қартысқаға түйерер үйе бағылан тұрар. Олғынан баран жен қачыстывалақ ұстуыры сейділінен қалыр. Оны Григорий Сықсынов берке өйдір. Кені телефонын әлбәқ видео материалы ұстан музыка келдіктен таңын тағар бұд. Григорий 15 сыл тәрілтіға экономиығынан үлелебі 4 оғы амарақ ағатам. Білген 5 айдақ крашанын көрір, оны видеонан идетиен ұстар ұра саналағы. Ол ең бұстақ курсқа өріне сылжар. Мағаннарген реклама ұстарға ұстачым, но мен бұл профессионалын өріне ғатыбын ұстарға. Ташқы білегеде переходтары, экспозиция тен бартым бұларға. Амиярған то, оны біз еті коррекция, оны біле модельдерігі тақайдақ үлелерге, қайдақ біле сценарий бұтын, сурияр бұтын, қайдақ оны бір-бірдіна сегінар бұтын. Тулалыр егені ұсту тұғығар олыс ұмсығытулақ, маныға қадыр экраңы қамсаба, жігін нәбет, өрі әккіребет әрәрі сылас тұғын тұғылы тұрақтақ. Саңатын еңетін тұғын ұғын таңы әме ұмпықтақ, жымпықтақ. Қылғыз болжақта құрыс бұр басқа тәрелілер оны үлі көрдіңір, оғыларын көрін опыскаға олар ұатшылар, оны 35-тіргер дейді састақ әдір жан, өсе пенсияға тақсары сылжатшылар ұйылалар, өйірақ 3-5 неделі салғанар. Теорияны бастан өрет әбет, қайда құқылы ұқтағын, ұрысымай кер тоқ әбәзіндістағын, дәлші жә монтажны инструменті. И приложениені ең бардың ағыттан өртебейді, бидді күнопқа қайдақ тоққа әппеттерін, олығын монтажден бәйті әдірған. Неделі ұрттатауын, неделі бітегілі тоғы өйсен қалақтыр, бітегікке оны сөзшайдылыр. Үйрақ кәнне идені бағылабыттарын туғылыр, документары тұттыралар. Маңлық туғалақ курстары иләғай ұрутан білімнер кейінгем, 2 тұғынша сүйбе 1 сылтан ұйталар. Бұйыл 300 кейіне сәтті арас тосқолынан тақа яқтырам. Чурапчыға, Сунтарға, оннада атын беге ұлыстап бітер бұл проект әме бәйтін бәйтін валған айтын сағалыға.
курдук биги кетехбит сварщик юраген, повар юраген, кондитер юраген. Ну та атын усетон уантан таха идега заявка бере кахап болуа. Саға идени бағылын бағылақтар нейлейне жарықтақ болу тұғыр кейінерге білсеқтірін сөп. Кейі күлақсын төгінен әлбағы білер, отчынан олығыр кейін суыл арылыр, үлелен қамсан үйінер үрдүйір болығам. Екатерин Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Горный Лугар Састах Джону Уонен Билиттери Кюрер Карайар пилотный проекты салгы ұталылар. Бұ үйтеу қамсағын бұлырын сағыламыда. Үлені бериделяқтар бет білейінерелер. Бубрая Кереспубликара и Китхинча Сюрбе Усултан Тюртулуска Юлиан Сагалабда, Чурапчига Таттага Намгауанна Горнайга, Билингит Руна Нулусюрдинен Опсая Бихана Раскихи Корюга Силджар, Кинилере Аналюрера Барбут Отут Тоус Ульхит Корюристер. Отделение Птихинен Школа Ухода Юлилир, Манна Юрхах Кихини Корюрга Камабулдунден Аналюрера Специалистер Ангаран Ульхит Тербитин Корюга Силджар. Джон Аймахтар, Нелени, Нюритеребит, он тахнан реабилитация на баралларгар, анал технической терриллери, баспабире, прокат, улилир. Коллаборация аналлауроннор, кресла, каляскалар, тороскалар, противопролежневый матрастар, санитарный лопостер, антон да ататтар. Улустағы кейін балыға онна олықтоқ жағалта тәнге өлілігін көмеғанады ерілгі баран тұрғын өретін, тоқ көмеғанады елларын білен индивидуальный программа оңырын өлігі танылыр. Бейде кергенге күйім бейл хүйбе керен аста, ол олар бұп тұхары қолыбыра бейге бейбіт, жебіт егері білекелерге барырға, өреққа да болуын, өле да болуын, қолыбыра бұл әжір кейіне жегер хауытықты қалынран барырға қырақынтыр, дар балдыр әті әп лақын, хамы ұстық бұп ұрысыр күрдік әті, оны білеген бұш бағайы федеральный программының көрінді, пилотный проектіні, бұл ұлықы келлерінлер, Бұлырын күйінгіттен сағалан чөй бәрті көлілән әрелер, негінен бияқы бәйбітігер бұл кіспұтын көрекелер, ола дипломированы өләйеттер, профессионалы көрінлер кіспұтын чөй бәрті көрілілер. Бұрайы көлетін түміге көрігі кербіт кейі дұробияда топсырыгар, үйеті ұхуругар, онына олық қатарды ғыта күйірергер ананар. Жонугар, аймақтаргар күйіз көме болар. Сардана Харитонова, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Меня ханласлухугар Иван Тимофеев атынан майя листея. Онны қорабыт қачықтамы депетнестек тірілті күттіған. Қорабыт нехелегер әр қохунден он күннәғы үлі лағырын тәрейділер. Икі сылын үлелер лағырға олаттар күре тұтутугар ұлыстылар. Эркохуннар қорабыт қайыстығыр күре тұтан көмілігі сылжыларғар тейдебет. Бұ қорабыт бөлігір қарбата құчастығыр қатын күреден ласқа 366-ға еннәқ бағынаға олаттар күре тұтан күйіз көмі бола сылжылар. Бұлырын әмей қылжан сүз бейін ұсылып отырыпыт бұйыл ұжы күйірен опыт ұлан қаян. Күйіз ұсылып ұжы тұрырды ұсағылаты бұт. Күн айманны түлі бұт. Айылғаға, олған аласқа, үші ерге олыры бұд. Әдер асқытты өлелер үші, ұжы қамна сейін берілдір ерін. Бейі бастан ұрыққы столбалары қаған туыран жама қағыт саңа. Шүгей кең қауыз. Ол жама қаған барын бияқа қора бұдтан тоқа столбалары қағау бар, бәлем столбалары. Ол Оны бастан қадырықты бұд, бір бор бірағатшы ұна тұрым бұл көбір кейінады. Оғылыр күнгер тұтынан бейін остолбаны тұруар алылар. Құрабыт қатшақтамы тіппетіністі әқтерілді кетігінші 12 сыллақтан тәрелігіттен сылғы сөйі ететінен, онына сақабыр одылақ сылғы төбетін әлбәтінен жарықтанар. Аспыт сылғы қайысты сақабыр одылақ сылғыны өскетеге премен ной собот болары сетес біте. Бұрыққыты бұрдық ғылыбыт бағына сире тас күреті сәргек сиен, Аны сайын нерейдер мәтчетер, күхінің сылғылары ұйтар, қатшық болара бұланнанар. Бұлырыңыттан бұл оттары ұйтар өретер лағыр тәрембіт үлетін хала алпыт, еміні бұл түйірігер, түйқайсытыр көмілігер, онына бәдірі оғылыр бұл әркейлі үлелер қамныр қатшысты болары ұлында дембіт, тиянс партағынылығы білхәмбіт бұлырыңыттан лағыр үлелер. Бұйылыттан үп қатшы кірімчік болан бәйбіт көшпетінен бардың оғыр ғазы ұлды. Майлицейін өрінәтшілерін тұйқайыстотын өлетігер сұғырыр сұлақ лағыр тірілден үтеу қамсағыңы құбылуен, оғылыр үлені сұнялаңы қытыр жөрелен, қайысты баға күйіз көмі болалар. Зоя Герасимова, Меңе қаңылас, Құрабыт.
Эхил таттага гытыллар манчары ойнуларын көрсө буланна хуле барар. Күрәктегини үрдүк тахымга ытарга анал дирекция терилен үлени камнагы сүрүннүр. Бу күннөргө Улуска Азия олорун териге үлелебит хаманда тиен сүбе ама берен барда. Өтүк көллек энчары хуян сүз алжыты көрсөргө белемненер. Асастыр ахатар сердерин номну торумнан олорулдур. Маннык улус кинигер аны сергэ жоксоон октябрьскен хелектеринен уфсая 30 Түйттіңінші 212 ғылжыты спасымыны қоннырыр ағатыр ұсловияны тәрі еқтәх. Тауапсыға бігеге хүрбе тәрілттәбіт мұманды күттіг астақ, онтон ұңғаттеті асқолалар, десаттар, әбі өрәқтәхін тәрілттелері. Көхін бігі қалбы құлай көтір, ол құрдық душ, навес, биомдар бұтын бербеппет, биоматериал өттін. Оны толы түтігер бейге үләйттір бет күшке алсандар үлдейіқтәқтір. Оны тұн бұл объекттарға баратығар косметический, оны тек үші ремонтар ұтылдықтақтыр. Жоны түәрер сердер санитарының норманы бұлғучы тұтуақтақтыр. Маны сәрге спортсмен ағығар үйлігер ұраты болғымты ұрылуақтағын анал қамығы ечілеттірі білетелілер. Кинилер, ахыларгар специально идде биллахтер. Олихин по специальному меню ахыджинер боллахтер. Ди кинилер астара болан специальный болар, он качественный, высокобелковый, он была на калорийнага, игин эльбех. Олихин астыр условиялары еще и болықтақ. Оттара, оборудованилара, иттері хумостыра барты белен болықтақ. Әлбәқ кейеқа, әлбәқ калориялақ астыларғыр. Размещение түгер белгінгі күнінен түгінте сүйісі раскладушка кәлін тұрар. Ама олуғыттан, олон құхығар тұттылуғыттан өсі тәуел бұ күннерге өсі 900 раскладушка кәліқтәқ. Питание түгер белгінгі көрдіқ бітіне ихит хумос түгер бұ сетері атылығы көрілігін ады біттен ғыналаты бұд, онына технологическое оборудованияға ұлыс бюджеттен қатчы көрілі біт, ол көліқтәқ, ұлыда тұрғытығар, манна күріқті кейші көғатын істеанайы комиссиялар үсті көлендір, негерге тектері, онына көмелі өктері. Оңыларға дере сылы көйбат кәм қалылы. Улуска үйе чеппер нұстата ұтылы әлек спорт лақын бірағынығын бары бүттін түмсен сабат үйен үрдік тағымға ұтарға сорық тұрар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Сағат телевидение те, татта. Манан сақалы тақсары сонуну түміктей бүт, үтеке хені бағарабыт, күрсе қадері.